Pini nangtum pherangke atum aphan nangpha lapu alamthe abang la pulo. Itum Lumbajong havar amei, Karbi Rong Asar Amei pen pini dak Lumding Road Rongrengsang Terang arong along pini nelitum mei kangni alamthe abangke kedamtang nelitum la All Karbi Lammet Amei along Autonomous Council pen appointment nangkeron penan cheron longlo. Seta pini chala ahut kachetong-et ajoine pini abang ta appointment alo abang ta rong nerkep abang pini ronponlo. Lapen ke hala appointment kelongtang atum aphan hala council along village court apharman abang joining letter pini, laso joining letter ta nelitum pini la appointment lo ta ronponlo. Lapen isi abangke hala Lumbajong angkang along non rong 35 bak dolang, laso governor la gazette keponpe dolang, laso list ta isi kepangrum dolo. Lapen ke non itum Lumbajong havar amei laso asai hem abang nelitum avelang, laso asai hem abang ta nelitum along thik-etlo, lasi laso kekimji aphan ta non nelitum chesik chedangponlo. Pen rong irong pen laso chirung chirik pensi bangso asai hem abang kim nangpo si nelitum cheraipon. Lapen ke ilitum la non puthot bangso Karbi Rong Asar Amei birta chala kachepi bangso arong kepangtang, aron kepangtangji aphan non council pen itum alongle phelang laso chari charon ajakong nangpi bangso aputhak nelitum chethanponlo, lasi ansose bangso longle phelang rong asar rup asar atum kachinghon thekji aphan, laso bidi suri ta nelitum penang chepajirji aphansi non achiklo, laso achiklo pensi ilitum la Sanchom Amei, Lumbajong angkang Sanchom Amei kesengponji aphan ilitum chingvaipon dolo lapen apor ta kehotpontang dolo. Lapu cholo pini ilitum amei alamthe aputhak ke. Lasi ilitum along kongchun dolang, kongchun abang dolang, Teron Sang lo selam iban pathan do. Te pini nelitum KRA Karbi Rong Asar Amei Lumbajong havar amei pen nangchophapon pherangke atum nangchetong nangthekpon nanglitum aphanta aphrangsi neli Karbi Rong Asar Amei Lumbajong constituency kongchun abang ahin pen atum aphan aphrangsi kardom nangpilo, kardom. Si pini nelitum jasemet pet Karbi Rong Asar Amei Lumbajong havar amei pen nelitum pini krung chingsai amei penang an itum ajir ding chingvai chingsailo. Pen la pini helo nelitum Karbi Rong Asar Amei Lumbajong havar amei pen kachetong aphai ke-ongneilo chetheklo. Lasi nelitum pini dak penang an kemesenji asai aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei power and function amokha nelitum kopi pisi keklempon nangjima, kopi pisi kedam nangjima, nelitum la ahaihui aputhak sitame nelitum penang an chingvai chingsaiponlo. Lasi jasemet pet abangke ilitum Karbi Rong Asar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang kachari nangji pu labangso ajakong, labangso notice alo ke lahenlo. Lasi neli pudam ingtung, ilitum labangso akagos abangke Karbi Rong Asar atum an abangke ilitum isi kachechere vek nangji labangke. Je neli rong asar lo, neli longle phelang pek un ajakong lo pu pen amat kali kalang abangphu aphan itum longle kepek pulo tangte labangke rong asar atumsi adai dokokji. Lasi komat abangphu aphansi longle pek nangji, komat abangphu aphansi longle hodai nangji pulo tangte rong asar atum ta amethang ajakong kachechini pame pensi longle abangke pekpon nangji. Lapen ladak toklo Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pulo je rong asar pen no objection certificate, NOC pipe tik ke longle patta ta pipelo, longle amen kelar ta pipelo pusi alanglitum abangke ladak notice pilo. Lasi nelitum pachini ingtung pini pherangke pen abitung pen nelitum pachini ingtung alamthe lapu henlo. Ilitum rong asar kedo-an sitame ilitum labangso alo chi-otlok pen hem hum aro chibikok chotpo abangke ilitum chokchedetji. Athe Karbi Anglong Autonomous Council pen le labangso kehok alo ajakong alo nangpidet sita ilitum check and balance abangke rong asar atum abang klempon nangji. Athe pi apot ma kedamtang an abangke ilitum theklong, Longpli circle ARO atum, SK atum, Mondol atum, settlement officer atum pusitame penang an abangke dalali keklem thekdamlo. Komame alongle ahemphu kavedet pen sitame, komame aphan amen thapdet, komane alongle along pen pusitame, komame aphan kepek lapuson thekdam long do. Lasi ilitum non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen rong asar aphan jakong nangpidet pen aphi abangke ilitum alongsi dolo pusi neli mathalo. Lasi ilitum chiklo jon pen arnisi abangke Karbi Anglong along non mat longphli asarkul do. Ilitum chingrumsi chiklo jon pen arnisi ke chetongdam nangji. Je Karbi Anglong Autonomous Council pen rong asar aphansi longle phelang kecherai kom nangji ajakong nangpidet pen aphi nanglitum komane aphan patta kipi kachonghu doma, ba tangte nangtum land ka-transfer amen kelar tame kachonghu doma, laso abang ilitum rong asar atum chingrumsi check and balance abang klempon nangji pu abangsi neli abangke mathaponlo. Lasi pini tame nelitum cheraiponlo. Nelitum arni atarik abang nelitum hot helang, seta nelitum prapjin pen nelitum Diphu circle along abangke nelitum penang an constituency keparlo do, halahei atum pen nelitum chingvaisi check and balance abang nelitum klemdampo. Lasi alam abang ningje chot abang kalidetsi, labangke ilitum longle phelang Land Right Act abangke itum rong asar aridengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpilo. Last time non abangke nelitum rong asar atum abang cheroktoksi check and balance abang klem nangkokpo. Komane a-Karbipi atum jongsi Bihari aphan dokok pen amen pen longle kenam dokok, komane a-Karbipi abangke Bongali aphan dokok pen longle kenam dokok, komane a-Karbipi abangke Marwari aphan dokok pen longle kenam dokok, nang residential punon, mate nang commercial alongle punon, nang resident alongle punon, labangke ilitum rong asar atum, SK, Mondol, ARO lapen ke Land Settlement Officer lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Secretary doji, kadokave cooperate si chingvai pensi labangso alongle abangke ilitum nahok le do setame ri tarlip nangji pu abangsi nelitum cheparaipon. Lasi pini nelitum Karbi Anglong adangpi ahavartin Karbi Rong Asar Amei atum aphan tame nelitum choningriji, lake nelitum Lumbajong constituency det le labangso asai ke keklem nangji kali. Karbi Anglong adangpi along, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong kijumnei setame nelitum non amat bang 500 bak susi arong asar do. Si hala havar 26 along setame havar 26 havar amei dolo. Si halahei aphan setame nelitum ahin pen choningri abangke nanglitum tame check and balance abangke klem nangpo. Athe ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi ilitum aphan jakong nangpilo tame labangso alo hem along chibikok pu abangke action avedetji pusi neli matha. Action jongsi klemvekji pulote lake itum rong asar atumsi chiharjakvek nangji. Ne power and function dolo pu amat dojoi labang ta chokche. Komane aphan jongsi longle patta kipi kachonghubom dolang pulote labangke aron ateng pen ilitum Karbi Customary Law Act ateng pensi komane SK, ARO, Mondol chokche pusitame labangke itum arjupon nangkokpo. Si neli pini pherangke amei along pen kachiningri alamthe lapen ke pini pherangke along kepha alamthe abangke labangsi neli pen kangtonlo. Si komane kaningje aning pothe itum dokok tahai lang mene ningje pote ningje ta chok pa ningje na. Nangli Assistant Secretary ningje tame, pen nangli tame ningje tame.